na kwariganirie toya chake asubwamo goika omwerio kabamo 90 goika twaya kolire amangana maya Amazing Voice of Victory kuyachaka rimorioka tukayachaka igase county ya Kisii asumu governor we county ya Kisii Paul Simbarati abaga kumirana amunegati yabature itikoro ase binyoro au igase county ya Kisii senyomberia yamaga chamanyekene bana ATC anene mono bunenchira yamo yokwene kibona kurigere libare nabo igo kumurekera egati ya makongu nabo igo bunenchira barachikanyara ko bagosonsora ayakanyara ko bakagwetana na ebinyoro au igase county ya Kisii anyarabo hasinga kicho aratini ganyara ko bagakumira namo naborokia abanane kurwase chiskuru bunenchira yamo boigo yokurigereria asesetiyo okwana kurwasa magacha yo ATC nigara tiate babona nige serikali ya county rachikubwaterana ne serikali iri anana kwana kibona omo Kenya namono omo usumwa inchi kurwasa county ya Kisii nachikokonyeka asechinchira chionsi ya Kisii county mbona nebote chinyomba isanembo iyo chikoteba your excellency nganere buya to ake siasa enchenu siasa ensera siasa ngororo asinyombe chichons ekeronda ngambire your excellency onye tuagamba ko abantu ba Kisii Central bone kerego ke asokoro kanga gucha mbona tukagamba ikomi ere buya gosere bobe igo yale kuma buya your excellency nagucha nere gambe myakerenga ikomi ira ikimwe tarenge ayabakwa na your excellency onsipi na maene litanga ni mwate abanga igo moko gambe bine binge moyo mote abanga kugamba mone pakanga umuntu nara irenjera na mongera tamurugereti amane mwakone igore uniform muhatagire nga muri gari gukibesa mwakana abo Kurangana diabeza lakini gasimo korane nkong ndege ntebega litangani security yaito ase chi location chino ne sub location mumanye tembara byabayi kiko to kwa chikura chetu tokolere nebi na nchenge ndura kuanire iyo ndura promisiri lazima ngekirani omondora nyoro nyangete no yewenda mwamu yoka busayo obo chabu bwalenge town yetu obo chabu angese county yetu chibesa chialenge komenwa komenwa aba muraba ke abana abake obo nyakabwalenge town ye esenge nje chibesa chino abana abamura abaiseke balengega erine factory amabere tokorosyoro imbwate eganga asegesa kugeki nabatebigiro yechikabro igoro yepara tinda akwane gentongere ntarakwana moisonde ekeronata chepipe nanyora chibesa chikoro ku 1.2 billion Kenya shillings chibesa chie nago lebirata 32 ebirenda chaga kandi meyo chigali chia kuburia maraba emerongebere kutiyo mutarora nyale kotubwesenge njo montoro mosensi asewon ntoto gete na intriga ngento keliruta benga ki Singapore tigatoranye ransa tutareka Singapore ache atanya kole naendega setu akole ni miaka 3 yo miaka 3 bado 7 serikali ndenga kwa miaka 10 lakini mwaroche gasi ama yita watu meretu chionu fo kipi mujisai mbali abagaka abana bangina babeke nekibuti bagwetera mesosino ime ana abami tuba kwanire abamwachora nabarego banya komera na nabangina igana baga
yera rikwe nane watoyo ile unatuchaire ekiagera yento kiankia manye tunga ke unasaret togite county yaito mbonge abangire ni tutoka ruga ni tutokite